Tähendab, tema on neljas. Ja. Auto plus kaks on ja. Plus kolm. Kokku kukkas. Kuidas siit saada, kas siin on mingid varje kohad? On meil küsim. Kas siin on väga palju lagel? Enda kaasa pole. Sisse ära lähme kohe vasakult paremale. Mis situatsioonid on, näiteks kus või näiteks kui mingit rünnakut peab tegema ja mis iga? Kui saab liikuda, et ärme... Kui saab mingit liikumist jääte, palju. Lähme käime vaatame ära, vaatame selle. See poolt on liikud. Tõmme see koolt koorema. Ja siin ees on puhas lagelikud. Siin on mitte midagi. Ja seal on hea, me post.